To hello friends, o chwng tabuk kheto o kisa berajak. Hingke norok nai mankha na. Yang chwng tongo khoroknwi. Hingke kheto awar mane koyak nahari pura awar mang. Nahabo nahabo nuhya jat awar pura. Yang ukuluk bo tongo teibo awar. Iko ani logi ni bo tongo. Bo tabuk camera no, camera no kara. Ko. Tam sar mujung de. Vlog khai tong, vlog, vlog. Do, kisa tam sar mujung sade. Nwng ta ta khai tok. Bo tabuk phone thung tongo. Hingke tamo khai tong samani salaiya. Do sagari ta khai tong. Do. Bo. Aro bo dar kwlai baso kok video calling kok sai tonglaio. Hingke chwng ta berlaijak iko. Kwnwi ba kuno interest ari nor phunuk manglak. Suro nanya khe ta awar mang. Hingke bo kok sanani onek disturb wngwi tongkha. Hingke nini a manwi rok side o tot. Do, tini onek ma mwnwi sukha ta bai hingke kani phano onek interest o. Mwnwi suk, mwnwi suk, mwnwi suk taijaba. Dur. Khasi te ako bai. Hingke chwng tabuk biyang, biyang, biyang thalainai. Je kheto tong thalainai. Je kheto tong thalai bo. Bis thalai je prai jang no. Naha, naha bo nuhya jaga chwng tabuk thalai thai. Hingke bahai ma chakha nwng tini sarik jora oro belai belai. Hingke chwng tabuk ukulukni camera bai norok no kisa phunuknai. Iko omo hai. Ukulukni camera bai hingke. Yango. Kheto ar kotorma kotorma onek tongthogo. Yang rogo tongo. Hingke kai rogo tongo. Hingke no naina mankha na channel kwtal khe subscribe khe di, simlang rok tongo yang ta gana gini kisi ero. Yango tongo simlang kaisa kainwi. O war khe pura simlang kotor ayang aswk thaya. Hingke norok kisa kheto aborok sini mwnwi ma rok bahai nangjakha comment khai sadi, jodi channel o video kisa hamjak hingke ba kwtal video vlog nai mo hingke norok subscribe khai mano. Hingke video da hajar twi no norok phunukna tang phunuk bai kha tei tamo bai phunukna kwma phunukna kwrwi kheto aborok nang no hingke video vlog khai kha kisa vlog khai nai khe hingke phaidi video no swngmai khlai channel subscribe khai rwdi hajar twi no.